פיין, אונז האלט מיר דא שופטים פרק י א פסוק, נאכנישט, מ'האלט נאכנישט פרק י א, מ'האלט פרק י, פסוק י ז, די שיעור היינט איז גע sponsored, מ'האט דאך לעצטנס אנגעהויבן טון אין די sponsorship פון די שיעור, די שיעור היינט איז גע sponsored דורך די עולם וואס האט געלייגט געלט אויף מיין page פאר די renewal קאמפיין, פאר בענצי פאסטן, און איך זאל נישט זאגן דיין נאמען? okay. ניין ניין ניין, וואס גייט דיך אן? אה, דאס קען איך נישט מיינען. און ארי פעפערקארן, און די אנדערע חבריא די עולם וואס האט האט זיך משתתף געווען, I appreciate it. ס'איז again, ס'איז נישט פאר מיך, ברוך השם די געלט גייט נישט פאר מיך, די געלט די געלט גייט אויפצוטון געוואלדיגע ענינים, ממש פיקוח נפש ממש. איז אויב מען וויל sponsor ן א שיעור איז מען הייבט אן, מען קען נאכנישט עכט sponsor ן, מען גייט מאכן א געוויסע פלאן וויאזוי מען גייט קענען sponsor ן די שיעורים, אבער ס'איז דא, מען טראכט שוין וועגן דעם. פארשידענע projects וואס מען דארף דא טון, אויך, ניין, אן קיין jokes, אן קיין jokes, מען גייט טאקע, איך וויל טאקע מאכן, אבער ברוך השם, איך וויל נישט, איך דארף נישט קיין געלט, נישט נישט די שול, נישט די דאס, מען גייט מאכן געוויסע projects, וואס אז מען וויל fund ן די פראדזשעקט קען מען קענען sponsor ן די שיעור. דאס איז דאס איז מיין רעיון, דאס דאס וויל איך אויפטון. okay, מען דארף מאכן א, מען דארף מאכן א געהעריגע שמועס וועגן דעם, נישט יעצט, יעצט דארף מען אנהייבן לערנען, אבער יעצט וויל איך appreciate ן ערשט אונזערע חברים פארן ארויסהעלפן מיט די renewal קאמפיין, און אויך אלע חברים וואס האבן געהאלפן פארדעם מיט די תורה עניטיים קאמפיין, און די חברה וואס האבן געהאלפן פארדעם מיט די אנדערע קאמפיין, יעצט האבן מיר אונזער quarterly quarterly קאמפיין. מען מעג מאכן, וויפיל קאמפיינס מעג מען מאכן א יאר? יעדע פאר חדשים, יא? איך מענטשן וואס מאכן יעדע יעדע פאר וואכן. נאך וואס זאל איך טון? איך געלט גייט נישט פאר מיך. איך האב איך האב געהאט פיר קאמפיינס די יאר, איך ברוך השם האב נישט באקומען פון די געלט. די אייבערשטער העלפן זאל נישט ווייטער ווייטער קענען גיין פאר אנדערע. אבער פיין, איינער וואס וויל נישט באקומען קיין links, איך טעראריזיר נישט קיינעם, איך צווינג נישט קיינעם, איך רעד נאר פון guilt, אבער דאס איז די אמת, ווייל איך פיל שלעכט אז איך רודף מענטשן פאר געלט. אבער anyway, איך פיל איך פיל נישט שלעכט. א מצוה, דו ווילסט, געב יא, געב נישט, anyway. כלפי מה דברים אמורים. פיין, דאס רעדט נישט צו מיך, ווייל ווען איינער רופט מיך אן אז ער וויל מיך מזכה זיין, זאל מיך זיין געבענטשט, מזכה זיין אנדערע זאכן, נאר ס'איז טאקע, look, ס'איז א זכות, פיקוח נפש, און יעדער איינער וואלט ענדערש געוואלט געבן פאר א organization ווי Renewal, ווי וואלט געדארפט אנקומען צו זייער services. הצלה, און און RCCS, און בוני עולם, די אלע organizations, ווען דו באקומסט א phone call פון אזא organization דארפסטו טראכטן, פארוואס דארף איך ווארטן איך זאל דארפן אדער איינער וואס איז נאנט צו מיך זאל דארפן צוקומען צו א organization אז איך זאל געבן? געב, פארקערט, אזוי וועט די אייבערשטער העלפן, זכות וצדקה, דאס וועט, מיט דארט זאל זיך ענדיגן דיין relationship מיט די organization. איז זאגט די הייליגע, זאגט די הייליגע נביא, אונז האלט מיר דא, פרק י א פסוק י ז, ווי האלט מען דא אין די מעשה, אז כלל ישראל נאכדעם, נאך די תקופה פון אבימלך, 18 יאר וואס כלל ישראל ליידט אין גלות, יעצט דארף מען focus ן ווי אונזער מעשה איז גע focus ט דא, ווי איז די map? anyway, אונז זעמיר יעצט situated אין גלעד, ווי איז גלעד? פאר אן א map, ווי איז גלעד? גלעד איז אין די east bank, יא, די נייעס רעדט מען א גאנצן טאג פון די west bank, וועלכע bank? אה, די bank פון די river, ס'איז א river bank. וועלכע וועלכע river? די זעלבע river פון די river to the sea. וועלכע river? די ירדן. זייער גוט. so, ארץ ישראל איז אויף די west bank פון די Jordan River, און ארץ גלעד וואס איז עמון מואב territory איז די east bank וואס דאס איז עמון, by the way ווי רופט מען היינט עמון? עמאן, עמאן איז היינט די הויפט שטאט פון Jordan, זייער גוט, איז עמאן, און מואב, מואב איז איז south, south פון פון עמאן. גלעד איז יענע גאנצע mountain range אויף די אנדערע זייט פון די ירדן, סאו איז דא דארט די הרי גלעד, נאכדעם האסטו בשן איז אויבן, האסט גלעד, און אונטער דעם איז דא די די הרי מואב. על כל פנים, איז דאס איז ווי די דראמא פון אונזער פלאץ, פון אונזער מעשה דא געשעט. יעצט וואס איז דא געשען? וואס איז געשען איז, אז אין גלעד האט געפערליך געליטן פון בני עמון. די עמונים האבן געמאכט צרות פאר די אידן, און די אידן האבן געזינדיגט, תשובה געטון, און ס'שטייט אז דער אייבערשטער האט זיך מרחם געווען אויף כלל ישראל, ויצעקו בני עמון, און בני עמון איז האבן ויצעקו מיינט זיי האבן זיך צוזאמגערופן, ויחנו בגלעד, און זיי האבן גע camp ט אין גלעד, ויאספו בני ישראל ויחנו במצפה. ס'איז דא בעצם צוויי camps, פרק י' פסוק י"ז, איז. די בני עמון זענען געקומען יעצט לוחם זיין, שוין אכצן יאר וואס זיי צושמעטערן און צוקלאפן די אידן, און יעצט גייט דא קומען א גרויסע מלחמה, און די אידן האבן געפעניקט, ויאמרו העם, שרי גלעד איש על רעהו, זיי האבן זיך צוזאמגערופן א מועצת, און די שרי גלעד האבן זיך אוועקגעזעצט, און זיי האבן געפרעגט, מי האיש אשר יוכל להילחם בבני עמון, ווער איז איינער וואס קען דא initiate ן, meaning אונז זעמיר דא lame ducks, אונז זיצן מיר דא, קיינער האט נישט די courage, קיינער האט נישט די vision, קיינער האט נישט די די כוחות בכלל צאמצונעמען א army, קיינער האט נישט איינער, meaning ס'איז נישט דא איינער וואס וואס האט די courage צו fight ן, און ממילא נישט דא איינער וואס די עולם וויל fight ן מיט, right? So אונז זעמיר אין א מורא'דיגע מורא'דיגע predicament. מי האיש אשר יחל, יחל מיינט אנהייבן, להילחם בבני עמון, דער וואס גייט עס טון, יהיה לראש לכל יושבי גלעד, בעצם איז דא לייגט מען פאר פאר די אלע שרים, דא די שרי גלעד, א מורא'דיגע opportunity, ווער וויל דא זיין די ruler, ווער וויל דא זיין, אזוי ווי גדעון האט געהאט opportunity צו זיין, נישט נאר opportunity, גדעון איז געווען א שופט, יארן לאנג איז גדעון געווען די שופט, זיי האבן אים מציע געווען ער וויל זיין א מלך, אבער אבער דא דא די opportunity וואס דא א גרויסע מועצת פון אסאך מענטשן וואס האבן זייער ליב כבוד און זיי האבן זייער ambitious, און דא די opportunity, you wanna make a name for yourself, you wanna put your name אין די book, that's it, this is your this is your day, stand up to the plate, נעם צאם א army, און דאס. און ווער האט געענטפערט? קיינער נישט. און וועגן דעם שטייט נישט דא, יא, קיצור, קיינער האט זיך נישט אנגערופן. יפתח הגלעדי היה גיבור חיל, א ריזיגע גיבור חיל, א מורא'דיגע מענטש, א שטארקע מענטש, א גיבור, און ער איז געווען והוא בן אשה זונה, נישט געווען קיין גרויסע מיוחס, ער איז געווען א בן אשה זונה. ויולד גלעד את יפתח, אבער ער איז definitely געווען א זון פון זיין טאטע, meaning. וואס? אלמנה זונה חללה? את אביה מחללת באש תשרף? קיצור. סאו ער הייסט גלעד אזוי ווי די פלאץ גלעד? ניין, זיין טאטע, יא זיין טאטע הייסט גלעד. So דאס איז זייער א common זאך. מען זעט אז מענטשן האבן געהאט נעמען, געוויסע שבטים האבן געהאט נעמען, גלעד איז א מנשה נאמען. דאס איז א, ווען איינער אין ארץ ישראל פרעגסט אים וויאזוי הייסט ער, זאגט דיך גלעד, דו ווייסט ער קומט פון שבט מנשה. ווען איינער זאגט דיך הייסט יאיר, ווייסט ער קומט פון שבט בנימין. ס'דא געוויסע נעמען וואס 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 דו טרעפסט across the board, ס'גייט ביז די בני יעקב, און מ'זעט זיי האבן אנגעהאלטן זייערע נעמען, ס'איז א anyway איז גלעד איז מנשה, איז דער גלעדי דא אליהו הנביא איז יש אומרים אז ער איז טאקע געקומען פון שבט מנשה, ס'איז א גרויסע שאלה וועלכע שבט אליהו הנביא קומט פון. יא, ער קומט פון גלעד. איז אליהו הנביא געקומען פון גלעד, וועגן דעם איז יש אומרים געווען פון שבט מנשה. יש אומרים געווען א כהן, בפרט אויב דו זאגסט פרחת אליהו איז ער זיכער א כהן. אבער אין any case איז פיין. איז ויפתח הגלעדי הגיבור חיל והוא בן אשה זונה. פיין. איז בן אשה זונה. ויולד גלעד את יפתח. אבער אונז ווייס מיר אז ער איז א זון פון גלעד. יא so די ווייב איז נישט פון זיין legitimate ווייב, ער איז born out of wedlock, אבער אונז ווייס מיר ער איז א illegitimate child, right? אבער סוף כל סוף ער איז זיין טאטע איז געווען גלעד, און גלעד איז געווען א חשוב'ע מענטש, יא מיין איך האט א חשוב'ע נאמען first of all, יא דאס איז א חשוב'ע מענטש. ותלד אשת גלעד לו בנים, אשת גלעד, די legitimate ווייב האט געהאט קינדער, ויגדלו בני האשה, און זיי זענען אויפגעוואקסן, ויגרשו את יפתח, און זיי האבן פארטריבן יפתח, ויאמרו לו לא תנחל בבית אבינו, כי בן אשה אחרת אתה, דו ביסט א בן אשה אחרת, ממילא גייסטו נישט, דו ביסט נישט אין די legitimate דאס, יעצט פארשטייט זיך אז זיי האבן נישט קיין רעכט דאס צו טון, ער איז די זון, די הלכה איז אז א זון ירשנ'ט, נישט קיין חילוק, דאס איז נישט קיין נפקא מינה ווער זיין מאמע איז, א זון ירשנ'ט, און ממילא איז זיי זענען געווען wrong די בני גלעד, אבער די בני, יא די בני גלעד, אבער עס האט נישט געהאלפן די fact זיי זענען געווען wrong, און finish. איז יפתח, ויברח יפתח מבני אחיו, איז אוועקגעלאפן פון זיינע ברידער וישב בארץ טוב, ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט ארץ טוב, דארט האט ער זיך באזעצט, ויתלקטו אל יפתח אנשים ריקים ויצאו עמו, so ער האט attracted אנשים ריקים, וואס מיינט אנשים ריקים literally? ליידיגייערס, דאס מיינט ריק, ליידיגייערס, און ער האט זיי attracted, פארוואס? ווייל בעצם ס'איז א bunch פון, ס'איז א bunch פון פון rejects, יא ער איז א reject, ער איז א בן זונה, literally, יא, ער איז ער איז א illegitimate מענטש וואס society איז נישט מכיר, so אלע אנדערע אויסווארפס פון society, יעצט society ווארפט ארויס מענטשן פאר כל מיני סיבות, יא ס'איז נישט אלע בני אשה זונה, זענען פאר כל מיני סיבות, און eventually ווערט א ווערט א group פון וואס טרעפן זיך ביי די hangouts, און די hangout, וואס טוט מען א bunch פון צעלאזטע. teenagers און adults, they hang out, ויצאו עמו, זענען ארויסגעגאנגען צוזאמען, וואס טוען זיי ווען מען גייט ארויס? מען גייט, מען גייט דארט, מען גנב'עט תבואה, מען גייט דארט, מען גנב'עט יענץ, hooligans, gangsters, זיי זענען gangsters, so יפתח at this point איז א gangster, ער איז א gangster און האט ארום זיך א גאנצע group פון כאליגאנעס, און זיי זענען אדאס. יעצט דארף מען פארשטיין אזוי, איך וויל דאס דערמאנען אין א nutshell, פשוט ווייל איך איך יעדע מאל מען לערנט זעה איך נאך themes ווי אזוי די די momentum פון די ספר גייט. אויב דו גייסט צוריק א מעשה, אבימלך איז געווען א בן פילגש, נישט א בן אשה זונה, א בן פילגש, אויך נישט א legitimate child, און ער האט איין מינוט, פארדעם, אנשטאטס דעם וואס, קוק די contrast צווישן יפתח און אבימלך. אבימלך איז די, ביידע מיט זייערע, so אבימלך איז א זון פון א בן איש פון א בן פילגש, און ער הרג'ט די legitimate קינדער, און ער ווארפט זיך ארויף אויף די כלל, יא ער initiate די דאס. יפתח איז מצד זיין יחוס איז שוואכער, איז א בן אשה זונה, אבער זיינע ברידערס שטויסן אים ארויס. איך זאג, פארוואס פארוואס point איך דאס אויס? ווייל ס'איז דא א געוויסע pattern דא, ס'הייבט זיך אן פון פון לאמיר זאגן לאמיר זאגן אבימלך, נאכדעם האסטו יפתח, נאכדעם האסטו שמשון. וואס שמשון האט אליין relationships מיט זונות. פארשטייסט? ס'איז דא דא א געוויסע, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער איז דא א pattern אזוי ווי מ'זעט די שבטים ווערן מער און מער דאס, און און די end פון די מעשה איז די personal tragedy ווערט ערגער און ערגער, ווייל די פריערדיגע personal tragedy פאר גדעון איז געווען זיין משפחה צופאלן, די personal tragedy פון יפתח קען מען זעהן, און די personal tragedy פון שמשון איז רירט אים אן אליין. so, בקיצור, מ'דארף דא follow ען, מ'זאל משים לב זיין צו דעם. so, X פאר יפתח'ס ברידערס, absolutely נישט שיין און נישט right וואס זיי האבן געטון צו זייער ברודער. so, אבער, יא, מיר איז נישט גערעכט. זענען wrong. און וואס איז געשען? יפתח האט נישט גע fight, איז ארויס, דו ווילסט מיך נישט, דארפסט מיך נישט, okay, איך וועל גיין. און ער דרייט זיך מיט א bunch of ליידיגייערס, און זיי זענען gangsters. פיין. ויהי בימים, וילחמו בני עמון עם ישראל, דאס איז די מלחמה, אונז גייען מיר דא צוריק, יא, מען מישט צוריק די מעשה. ויהי כאשר נלחמו בני עמון עם ישראל, וילכו זקני גלעד לקחת את יפתח מארץ טוב. זיי האבן געזען אז קיינער האט זיך נישט אנגערופן ביי די meeting, זענען געגאנגען צו ארץ טוב ווי זיי האבן געדענקט אז דארט האבן זיי איינער וואס האט by the way האט שוין א army אויכעט, ער האט א עולם, האט א האט א חבריא מיט זיך, ער איז א gangster, ער קען fight ן, און ממילא ווען מען דארף דעם גנב נעמט מען אראפ פון תליה, so אזוי גייט די saying, ניין? יא, אזוי גייט די saying? איך האב אויפגעמאכט א saying יעצט? ניין, ס'איז דא אזא saying. וויאזוי גייט די saying? כ'ווייס נישט, איך זאג נישט just נישט דא אזא saying. איז מען געגאנגען זוכן יפתח'ן, און מען האט אים דארט געטראפן אין ארץ טוב. ויאמרו ליפתח, ס'איז זייער א beautiful conversation, הער די conversation. לכו, לאמיר גיין, דו גיי, והיית לנו לקצין, דו זיין א general, ונלחמה בבני עמון, און מ'וועט fight ן מיט בני עמון. אין אנדערע ווערטער, וואס איז זייער הצעה? זייער הצעה צו אים איז, אז דו העסט זיין די general פון די מלחמה. וועסט באקומען דיין געלט, מען וועט דיך באצאלן, דו וועסט באקומען די כבוד, און דאס. זיי געבן אים נישט די offer וואס זיי האבן געגעבן פאר די שרי גלעד. right? וואס איז געווען די offer פאר די שרי גלעד? ויאמרו העם שרי גלעד איש אל רעהו מי האיש אשר יוכל להילחם בבני עמון יהיה לראש לכל יושבי גלעד. ער וועט זיין א ראש, ער גייט נישט זיין קיין general. ער וועט זיין די undisputed leader פון יושבי גלעד. יעצט פאר יפתח די אויסווארף, די gangster, גייען זיי דאס נישט offer ן. וואס זיי גייען offer ן צו אים איז, דו וועסט זיין די general פון די מלחמה. ונלחמו. יעצט יפתח איז נישט געווען ביי יענע meeting, אבער יפתח איז נישט קיין נאר. און יפתח זוכט נישט די כבוד יעצט צו זיין די general. יפתח וויל איין זאך, ער וויל בעצם, קען זיין די ווארט ער וויל באמת זיין פשוט accepted צוריק אין society, יא, ער איז געווען א reject, מ'האט אים אוועקגעווארפן, און ויאמר יפתח לזקני גלעד, הלא אתם שנאתם אותי, עטס האטס מיך פיינט, ותגרשוני מבית אבי, עטס האטס מיך אוועקגעטריבן פון מיין טאטע'ס הויז, ווייל כנראה גלעד איז געווען גלעד, גלעד, גלעד די מענטש, איז געווען פון די חשוב'ע מענטש, ער פון די שרי גלעד, אדער, און, און זיינע קינדער זענען חשוב'ע מענטשן אין די קהילה, שיינע אידן, און ממילא קען זיין אפילו זיי זענען פון די מענטשן וואס זענען אים גערופן, אדער למעשה די fact אז מ'האט דא פארטריבן א בחור און מ'האט אים ארויסגעשטויסן פון די מוסדות און מ'האט אים ארויסגעווארפן פון שטאט און מ'האט געזאגט פאר יעדער איינער זאל זיך חבר'ן מיט אים, יא, מ'האט בעצם, אזא זאך קומט נישט פון איין פריוואטע משפחה, מ'דארף א society זאל מיטארבעטן מיט אזא זאך, און וואס ער זאגט אז ענק האבן מיך ארויסגעשפיגן, דארפסט מיך נישט האבן, אה יעצט האסטו מיך געטראפן, זיי מיר געבענטשט. יעצט יפתח איז playing his cards ווייל ער ווייסט אז זיי דארפן אים האבן. איז, נו, ותגשיני מדוע באתם אלי עתה כאשר צר לכם, וואס עפעס יעצט האסטו יעצט ווייסטו ווי איך וואוין, so דארפסט מיך נישט האבן, בין איך יא גוט אדער בין איך נישט גוט, make up your mind. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח לכן. מסכים אז ביסט גערעכט. עתה שבנו אליך, וועגן דעם ביסט גערעכט, אונז האבן געמאכט א mistake, און יעצט, no more. איצט קומען, שבנו אליך, אונז זעמיר צוריק געקומען צו דיך, דו קענסט צוריק קומען צו אונז, אונז וויל מיר mend ן די לכן ווייל אונז זעמיר מכיר אז אונז האבן געטון דא א עוולה, מ'האט דיך אוועק געטריבן פון דיין טאטע'ס הויז, איז וועגן דעם זעמיר אונז דא געקומען to make up, והלכת עמנו ונלחמת בבני עמון, והיית לנו לראש לכל יושבי גלעד. און אויב דו וועסט לוחם זיין בני עמון, איז דעמאלטס וועסטו זיין א ראש לכל יושבי גלעד. ויאמר יפתח אל זקני גלעד. אם משיבים אתם אותי, אויב עטס ברענגט זיך צוריק להילחם בבני עמון, ונתן השם אותם לפני, אנכי אהיה לכם לראש. אזוי איז די deal. לאמיר קלאר מאכן, יענער זאגט עס איבער. זייער וויכטיג. ער מאכט זיכער אט די terms, by the way דאס איז אייביג א וויכטיגע זאך, יענער זאגט דיך, מאך זיכער נישטא קיין misunderstanding. זאג עס איבער, אונז האבן גוט פארשטאנען, מ'זעט עס ביי שלמה אויך. יא, בקיצור, די deal איז אז אויב איך גיי און איך fight בני עמון, ווער איך די governor, איך ווער די ראש. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח השם יהיה שומע בינותינו, די אייבערשטער איז אונזער עד, די אייבערשטער הערט אונז אויס דא, אם לא כדברך כן נעשה, אזוי ווי דו האסט יעצט געזאגט אזוי גייען מיר טון. וילך יפתח עם זקני גלעד וישימו העם אותו עליהם לראש ולקצין, זיי האבן אים יעצט שוין פארדעם, נאך פארדעם וואס ער האט לוחם געווען, האט מען אים געגעבן די position אז ער גייט דא פירן, ער גייט זיין א קצין, ער גייט זיין דער ראש, און עס איז געווען לכאורה זייער נישט געשמאק פאר זיי אז דער gangster אויסווארף בן אשה זונה איז דער וואס איז זייער ראש, אבער זיי האבן אסאך גרעסערע problems פון דער כבוד יעצט, און ממילא דאס איז זייער וויכטיג. און. שוין געלייגט א ראש לקצין פאר די. יא, פארדעם, יא. געווינט ער איז גוט, אבער נישט קומט ער זיך נישט צוריק. Exactly. So. נו, איז וואס איז די מעשה דא? וידבר יפתח את כל דבריו לפני ה' במצפה. איז מצפה איז א פלאץ וואס מיוחד פאר תפילה. ס'וועט זיין שמואל ברענגט דארט קרבנות אין מצפה. מ'זעט דא יפתח, יהושע האט געפירט, מצפה איז א חשוב'ע פלאץ. ממילא ער איז דארט געגאנגען, און צו דאס איז לפני העם, צו דאס איז אין זיין tent, האט ער דארט זיך אויסגעגאסן צום אייבערשטן און גערעדט און געזאגט הער מיך אויס, יא, את כל דבריו לפני השם, ער האט פשוט ארויסגעלייגט אויפן טיש, באשעפער דאס איז מיין deal, זיי האבן געזאגט דאס איז זייער חלק אין די deal, דאס איז מיין חלק אין די deal, און איך האב יעדע intention פון fight ן צו protect ן כלל ישראל, און מיט דעם, יא. פיין. ער האט די עם, ער האט געדאווענט, יא. יעצט גייט ער טון למעשה. וישלח יפתח מלאכים אל מלך בני עמון. By the way דאס איז מורא'דיג, די communication דא אין די פסוקים איז absolutely delicious. So יפתח, פאר מען גייט דא מאכן א מלחמה, איז יפתח שיקט שליחים צו די מלך בני עמון, לאמור, מה לי ולך כי באת אלי להילחם בארצי, וואס איז מיר ווערטשאפט איז דאס אז דו קומסט דא, קומסט, קומסט מיך דא, וואס איז, וואס איז, וואס איז די מעשה? נו, ויאמר מלך בני עמון אל מלאכי יפתח, וואס הייסט פארוואס? כי לקח ישראל את ארצי בעלותם ממצרים. ער האט א לאנגע זיכרון, און ער זאגט, וואס הייסט פארוואס? ארצך? ס'איז ארצי! דאס איז די historic land פון בני עמון, און בני עמון, מואב, מואב און עמון, עמון און מואב זענען, וואס איז די relationship פון מואב, עמון און מואב? זענען ברידערס, זענען ביידע זין פון? פון לוט. יא, זענען ביידע זין פון לוט. יא, זענען ביידע, זענען בעצם אזעלכע, זענען ממש כמעט איין פאלק אין א געוויסע וועג. So זיי זענען allies אייביג, עמון און מואב. So, so, okay, די אמת איז, בעצם פארדעם וואלט איך געליינט פרשת חוקת אז מ'זאל האבן דא הבנה וואס דא גייט געשען, אבער מ'דארף נישט ווייל יפתח. יפתח איז gonna hash out די whole thing. So ער גייט דא אריין אין די גאנצע מעשה, דאס איז די הפטורה פון פרשת חוקת, איז די מעשה דא איז אז וואס ער זאגט איז אז די אידן זענען ארויס קיין מצרים, און אויפן וועג, נישט מער נישט ווייניגער, האבן זיי גענומען גאנצע ארץ עמון ומואב. איז יא, איז זאגן זיי אים, איז זאגט מלך בני עמון אל מלאכי יפתח, כי לקח ישראל את ארצי בעלותו ממצרים מארנון ועד היבוק, ס'איז די צוויי rivers וואס גייען אריין דארט אין די, וואס גייען אריין אין די אין די ירדן, ועד הירדן, ועתה השיבה אותם בשלום, זיי מיר אזוי גוט, גאנץ ארץ הגלעד ווי דו וואוינסט איז מיין historic land, יא דאס איז ארץ בני עמון, א חלק דערפון איז אין מואב, א חלק דערפון איז אין עמון, יא איז די גאנצע גלעד געגנט איז געב עס מיר צוריק. Okay, כ'הער א טענה. ויוסף עוד יפתח וישלח מלאכים אל מלך בני עמון ויאמר לו, כה אמר יפתח, הארך מיך זייער זייער גוט אויס, לא לקח ישראל את ארץ מואב ואת ארץ בני עמון, די מעשה plain נישט אמת, די מעשה וואס דו פארציילסט איז אונז זעמיר געקומען, וואס דו פארציילסט אזא מעשה, עמון און מואב זענען געזעצן און ס'איז געווען א שיינע גרינע דינסטאג און מ'איז געזעצן און בני ישראל זענען געקומען און מ'האט אוועק גע'גנב'עט אונזער לאנד, לאדאן, די מעשה קען נישט געשען. דו ווילסט וויסן וואס איז געשען? לאמיר צוריק גיין all the way, דו ווילסט צוריק גיין די יציאת מצרים? איך קען צוריק גיין all the way. לאמיר צוריק גיין, לאמיר focus ן, וואס איז געווען די מעשה? וואס איז געווען אזוי? כי בעלותם ממצרים וילך ישראל במדבר עד ים סוף, מ'איז געגאנגען במדבר, מ'איז ארויס פון מצרים, געגאנגען מדבר, ים סוף, ויבא קדש, מ'איז געקומען קיין קדש. יעצט, וישלח ישראל מלאכים אל מלך אדום לאמור, מ'שיקט צו אדום, by the way דאס איז all the way אין די south, יא דאס איז down down down, מ'האט געשיקט קיין אדום, אעברה נא בארצך, לאמיך אריבערגיין אין דיין לאנד, לא שמע מלך אדום. נו, דארף מען גיין אביסל מער, ווייל מ'וויל דאך אריינגיין אין ארץ ישראל. וגם המלך מואב שלח, ולא יבוא, איז וישב ישראל בקדש, מ'איז יעצט אין קדש. Okay, פיין. וילך במדבר, ויסב את ארץ אדום, ואת ארץ מואב, ווייל זיך מוז איך נישט אנציילן מיט קיין מענטשן, און זיך מיר נישט קיין פראבלעם, זיי לאזן מיך נישט אריין, איך גיי נישט אריינקומען, איך גיי נישט fight ן. So, מ'האט געמאכט א הקפה, מ'איז ארום ארץ אדום, מ'איז ארום ארץ מואב, מ'האט נישט געטשעפעט קיינעם. ויבא מזרח שמש לארץ מואב, אונז זעמיר געווען די east פון מואב, ויחנו בעבר יארנון, אונז זעמיר געווען דארט ביי די ארנון crossing. ולא באו בגבול מואב. פארוואס? כי ארנון גבול מואב, אונז זעמיר נישט אריין אין ארנון. יא, איז אונז זעמיר נישט אריין אין מואב. So, מ'האט נישט געטאטשט מואב. וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי מלך חשבון. דאס איז מער אין די north. ויאמר לו ישראל, נעברה נא בארצך עד מקומי, לאמיך אריבער גיין דא, אזוי קען איך אריינגיין אין ארץ ישראל. איך וויל cross ן די ירדן, דו ביסט נישט מיין focus, איך טשעפע דיך נישט, איך touch דיך נישט, לאמיך אריבער גיין. איך דארף access צו די ירדן. ולא האמין סיחון, סיחון האט נישט גע trust את ישראל לעבור בגבולו, זאלן אריבער גיין אין זיין גבול, ויאסף סיחון את כל עמו, ויחנו ביהצה, וילחם עם ישראל. וואס איז געשען? סיחון, וואס ער איז מלך חשבון, וואס דאס איז עמון, איז סיחון, וואס ער האט פחות או יותר געוועלטיגט איבער די גאנצע געגנט, איז סיחון, ער איז מלך האמורי, אמורי בעצם איז דער שם כללי פאר די אלע פעלקער, איז סיחון איז האט א גאנצע force פון אלע חברה ארום און ארום, איז סיחון איז האט איז סיחון איז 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 sort of דו קענסט אים רופן לכאורה אפשר דער מלך עמון, איז סיחון האט declared war אויף אונז, again איך האב נישט געטשעפעט איך האב געבעטן רשות אריבערצוגיין דו האסט מיך נישט געלאזט אריבערגיין, by the way נישט דיך, נישט מואב, נישט אדום, קיינער האט מיך נישט געלאזט אריבערגיין, פיין, אונז האבן זיך נישט אנגעהויבן מיט קיינעם, סיחון האט declared war אויף אונז, אה פיין, ויתן השם אלהי ישראל את סיחון ואת כל עמו ביד ישראל, די אייבערשטער אונזער גאט האט אונז געהאלפן, און ויכם, אונז האבן מיר אוועק געלייגט סיחון, און naturally, די laws, די rules of war, איז, אזוי ווי איך האב אים געהארגעט, איז וירש ישראל את כל ארץ, את כל ארץ האמורי אשר תהי. וירש את נח את גבול האמורי מארנון ועד היבוק מן המדבר ועד הירדן. So די גאנצע area דא האב איך היינט פארוואס? נישט ווייל איך האב אנגעהויבן א מלחמה. ווייל דו האסט דיך אנגעהויבן מיט אונז, און איך האב געוואנען די מלחמה, I'm sorry, אזוי ארבעט עס, און די אייבערשטער האט מיך עס געגעבן, וואס זאל איך טון? ועתה, ה' אלהי ישראל, הוריש את האמורי מפני עמו ישראל, ואתה תירשנו? איך פארשטיי נישט. די אייבערשטער האט מיך געגעבן ארץ ישראל, און דו גייסט אוועקנעמען? דו גייסט עס כאילו אפ'ירש'ענען פון אונז? ווער ביסטו בכלל? אויב די אייבערשטער האט מיך עס געגעבן, איז באלאנגט עס פאר מיך. יעצט, וואס איז פיר איז אזוי, ער רעדט צו מלך בני עמון. מלך בני עמון איז נישט קיין מאמין אין די אייבערשטער, אבער דו ווייסט וועם ער איז יא א מאמין אין? כמוש, זיין גאט. זאגט אים יפתח לאמיר רעדן ביזנעס, לאמיר נעמען זייער פשוט, דאס איז זייער א נארמאלע arrangement, הלא, את אשר יירשך כמוש אלהיך אותו תירש, דאס וואס כמוש דיין גאט deliver ט דיך דאס האסטו, ואת אשר הוריש השם אלהינו מפנינו אותו נירש. אונז אלע האבן מיר דאך נאר וואס די געטער געבן אונז. יא, meaning יפתח פארשטייט זיך איז נישט קיין polytheist, יפתח גלייבט נישט אין קיין עבודה זרה, אבער אזוי רעדט מען צו עבודה זרה, יא דאס איז די שפראך, די שפראך איז אז איך האב מיין גאט און דאס וואס ער געבט מיך האב איך, און דו ביסט זייער נאריש וואס זיך אנהייבן מיט א גאט, right? איך הייב זיך נישט אן מיט דיין גאט, און כמוש וואס דאס ער געבט דיך, איך טויש, איך מיש זיך נישט אריין, זאלסטו האבן דאס וואס ער געבט, וואס כמוש געבט דיך, איך האב וואס יוד קיי וואו קיי וואס דער אייבערשטער געבט מיך, און אונז זעמיר זייער גוט. פיין. ועתה, נאך מער. meaning, דא דא אפאר טענות. טענה number one, די מעשה וואס דו האסט געזאגט איז קיינמאל נישט געשען. דו כאילו קומסט אז דו ביסט א liberator. דו liberate סט ארץ עמון ומואב. שטותים והבלים. דו ביסט נישט קיין liberator, דו ביסט א דו ביסט א גנב. די פלאץ באלאנגט legally פאר אונז, ווייל legally די וועג ווי אזוי מען באקומט א פלאץ איז דורך מלחמה, דער וואס געווינט די מלחמה האט געוואנען, meaning אויב ס'איז א just war, און די פאקט איז אז איך האב גע fight א war אין self defense וואס דו האסט אנגעהויבן, so דו האסט אנגעהויבן א מלחמה, און דו האסט פארלוירן, און דו האסט דאך טענות נאך אויך. so ערשטנס אזוי, legally זיכער אין די תקופה, און די אמת איז reasonably זאל זיין עד היום הזה, אבער אין יענע תקופה און ביז נישט צו לאנג צוריק איז דאס געווען די universal law איז געווען אז אויב ס'איז דא א מלחמה און דו האסט פארלוירן די מלחמה I'm sorry איז דער וואס דער וואס האט געוואנען די מלחמה באקומט די גאנצע land. ממילא אזוי legally איז ארץ עמון ומואב לשעבר איז מיינס number one. number two די אייבערשטער האט עס מיך געגעבן. מיין דער אייבערשטער האט מיך געגעבן איז עס מיינס. יעצט דו לאכסט ווייל דאס איז meaning דו וואקסט אריין ביי יענעם אינדערהיים און דו זאגסט די אייבערשטער האט מיך געגעבן דיין הויז. דו דארפסט פארשטיין אין די צייט איז דאס די שפראך וואס יעדער האט פארשטאנען. און דאס איז געווען absolutely א reasonable טענה. און ער מאכט נישט אוועק כמוש זייער געטשקע. ער זאגט אים אזוי, דאס דיין געטשקע געבט דיך, דו האסט געוואנען עפעס א מלחמה קעגן איך ווייס ווער, איך מיש זיך נישט אריין. און ממילא וואס מיין גאט געבט מיך איז מיינס. טענה number three איז, ווער מיינסטו דו ביסט? באמת? הטוב? ס'דא legendary קעניגן וואס וואס האבן וואס האבן לוחם וואס האבן גע reign ט איבער די איבער די piece of land. הטוב טוב אתה מבלק בן ציפור מלך מואב? הרוב רבים ישראל אם נלחם נלחם בם? דאס איז א זייער זייער poetic שפראך. meaning, דו ביסט עפעס בעסער? דאס איז אזוי ווי איינער וואלט היינט געזאגט אז דו ביסט עפעס א גרעסערע warrior פון נאפאליען, פון דזשארדזש וואשינגטאן, דו ביסט, ווער מיינסטו דו ביסט? לאמיר זיך שנארן, דו ווייסט ווער זענען legends זענען געווען קעניגן דא? ס'איז געווען בלק, וואס בלק איז געווען דארט בשעת מעשה. בלק האט זיך נישט דערוואגט זיך צו fight ן מיט אונז, נאכדעם וואס ער האט געזען וואס דאס, ער האט זיך נישט דערוואגט, ער איז געגאנגען מיט די back טיר, מיט בלעם, מיט שעלטן, מיט דאס, ער האט זיך נישט דערוואגט צו fight ן מיט אונז, דו גראבע מחוצף, דו מיינסט דו ביסט גרעסער פון בלק, די famous גרויסע בלק? ווער מיינסטו דו ביסט? דאס איז שוין בגדר trash talk אביסל. בשבת ישראל בחשבון ובנושאי ובערער ובנושאי בכל הערים אשר על ידי אנה שלוש מאות שנה, 300 יאר זעמיר אונז שוין דא אין די פלאץ וואס אונז האבן איבערגענומען אויף די וועג ארויס פון די מלחמות מיט מיט סיחון ועוג. 300 יאר! מדוע לא הצלתם בעת ההיא? דאס איז בעצם א פערדע טענה אבער ס'איז א המשך פון די דריטע טענה, און דאס איז ווער מיינסטו דו ביסט? פאר 300 יאר איז דא דא א status quo, פאר 300 יאר פארשטייט יעדער מלך עמון און יעדער מלך מואב פארשטייט to stay in their lane און מ'טשעפעט אונז נישט, ווייל דאס פארשטייט יעדער איינער איז justifiably אונזערס, און מ'פארשטייט די אייבערשטער האט עס אונז געגעבן, און יעדער איינער ווייסט אז אויב בלק האט נישט געטון, ביסטו נישט חשוב'ער ווי די גרויסן הייליגן בלק, יא? 300 יאר זיצן מיר מיט די status quo, און דו האסט אפגעמאכט אז דו קענסט יא, stay in your lane. ואנכי לא חטאתי לך, איך האב דיך נישט געטשעפעט, ואתה עושה אותי רעה להילחם בי, און דו דו קומסט מיך סתם fight ן, איך האב נישט instigated, איך האב נישט initiated די מלחמה. ישפוט השם, השופט היום, בין בני ישראל ובין בני עמון. נו, ס'איז א beautiful beautiful שמועס, און איך מיין אז ס'ליגט אין דעם געוואלדיגע, מ'זעט א מורא'דיגע שכל הישר, נישט נאר שכל הישר, מ'זעט א מורא'דיגע leadership אין יפתח שדות, יא, ער איז א nobody, לאמיר זיך שניידן, ער איז א gangster, איך ווייס נישט וואס ער טוט, ער פארקויפט זאכן אויף די street corner, ער גנב'עט, איך ווייס נישט וואס ער טוט פאר פרנסה up to this point, ער איז א raider לכאורה, יא, ער גייט אריין, ער גנב'עט דא. איך ווייס נישט וואס ער טוט דארט מיט זיינע friends, אבער ער נישט אנשים ריקים דרייען זיך דארט. אבער למעשה מען זעט פארוואס די אייבערשטער choose ט געוויסע מענטשן, דאס איז א מענטש וואס ער האט באקומען די דזשאב, he stepped up to the plate און ער שיקט א משלחת מיט א beautiful beautiful דרשה פון וואס איז געבויט אויף confidence, וואס איז געבויט אויף אמונה, וואס איז געבויט אויף א knowledge און history, by the way דו זעסט דא האט א האט א מורא'דיגע knowledge פון סיי די history און ער קען די תורה, ער קען די history, האט אמונה, ער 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 איז א מורא'דיגע נתפעל ווערן פון יפתח. ולא שמע מלך בני עמון אל דברי יפתח אשר שלח אליו. ער האט אים נישט אויסגעהערט. ותהי על יפתח רוח השם. יפתח האט געהאט אזא השראה, א רוח השם, וואס דאס זעט מען אין אלע שופטים. דאס איז די מינוט וואס בעצם די אייבערשטער, די אייבערשטער'ס רוח נעמט איבער דעם מענטש. יא, דעמאלטס ווערט ער א שופט וואס די אייבערשטער האט בוחר געווען אין. ויעבר את הגלעד ואת מנשה, ויעבר את מצפה גלעד ומצפה גלעד עבר בני עמון. איך רעד דא סתם. און יפתח איז אריבער געגאנגען צו, meaning צו די צו די war zone. יא יפתח איז לכאורה דא געגאנגען, ער האט צוזאם גענומען א army, און ער גייט ער גייט צו די war zone. און דא גיימיר זיך אפשטעלן. ושלום.